Сыктывкарын Иван Куратов нима музейын печатьлы 100 во тыриг кежлӧ восьтісны выль экспозицияяс. Тані быд ним, документ, экспонат тӧдмӧдӧ волысьясӧс коми печатьлӧн историякӧд. Буретш талун ми неуна висьталам на йылысь, кодъяс сулалісны коми печатьлӧн подулын да вӧчисны 100 вося история. Россияса да суйӧрсайса печатя гижӧдъяс Комиын заводитісны лыддьыны 18-ӧд нэм помын нин. А 19-ӧд нэмын губернияса газет-журналъяс вылӧ вӧлі гижӧдчӧны Усть-Сысольскса, Яренскса да Печорскӧй уездса озыр крестьяна. Вонас Коми муӧ вӧлі воӧ 600 экземпляр газет да 80 журнал. Но век жӧ чужан лунӧн лыддьысьӧ 1918-ӧд вося юнь 10-ӧд лун. Буретш тайӧ лунӧ 100 во сайын Комиын петіс «Зырянская жизнь» газетлӧн медводдза номер. Медводдза редакторнас вӧлі Дмитрий Степанович Попов. Тайӧ вӧлі 1918-ӧд во, и, дерт, сэки эз на вӧвны профессиональнӧй журналистъяс. Мыйла Москваын татшӧм институтыс воссис сӧмын 1921-ӧд воын. И та вӧсна редакторъясӧн индылісны сэтшӧм йӧзӧс, кодъяс вӧліны грамотнӧйӧсь, вӧліны образование йӧзӧн. А Дмитрий Степанович Попов, сійӧ вӧлӧма вичкоса служитысь семьяысь, сійӧ, дерт, вӧлі грамотнӧй. И кыдзи ачыс висьталӧ биографияас, мый сійӧ помалӧма Нюбдинса церковно-приходскӧй училище первой. Сэсся велӧдчӧма Усть-Сысольскын духовнӧй училищеын и помавлӧма Вӧлӧгдаса духовнӧй семинария. А сэки, сійӧ кадас, татшӧм образованиеыс вӧлі нин зэв вылын тшупӧда. Таысь кындзи Дмитрий Попов 1917-ӧд воын пырӧ велӧдчыны Перымса университетӧ юридическӧй факультетӧ. Но буретш 1918-ӧд воас, газет воссьӧм водзвылас, сійӧ коляс университет да воас Усть-Сысольскӧ. Буретш сэки сійӧс и индасны медводдза редакторӧн. Но уджавны сылӧн дырсӧ оз артмы. Сэки кадыс вӧлі сьӧкыд, и, дерт, жаль, мый вӧліны партияяс, шуам, эсеръяслӧн партия, большевикъяслӧн партия. Сійӧ, дерт жӧ, вӧлі, наверно, сюсь мортӧн, но артмис, тӧлысь сайӧ уджаліс, и сійӧс вештісны. А вештісны сійӧс мыйла? Сы вӧсна мый сійӧ эз йӧзӧд инструкция продовольственнӧй программа серти, эз йӧзӧд материалсӧ гӧльяслӧн комитет йылысь. И та вӧсна сійӧс вештісны да весиг пуксьӧдлісны сійӧ воас. Но кыдзкӧ муніс сэки 20-ӧд вояс пансигас тюрьмасьыс. Нёль лист бока газет вӧлі петӧ 300 экземплярӧн ӧтчыд вежоннас. Печатайтісны сійӧс Зосим Следниковлӧн неыджыд Усть-Сысольскса типографияын. Медводдза нёль номерыс вӧлі петӧ роч кыв вылын. Но коми йӧз виччысьӧны гижӧдъяс чужан кыв вылын. И со нёльӧд номерын петӧ медводдза коми гижӧд — Виктор Савинлӧн «Гӧрд звон» кывбур. Медводз кӧ сійӧ кутіс петны кык кыв вылын, роч да коми кыв вылын. Нёльӧд номерсяньыс, дерт, ёнджыкасӧ коми кыв вылын кутіс петны. Тані йӧзӧдчылісны медводдза кывбуръясыс Виктор Савинлӧн, медводдза статьяясыс Илля Васьлӧн. Таысь кындзи, дерт, тайӧ газетыс вӧлі висьталӧ ёнджыкасӧ коми йӧзлӧн коми муын олӧм йылысь. Сы йылысь, кыдзи сӧвмӧ вӧлі коми йӧзлӧн олӧмыс, культураыс быдмӧ да сідз водзӧ. Тайӧ газетыс лоис 1921-ӧд воӧ, тайӧ газетыс кутіс шусьыны удж газетӧн, да, сэні, дерт, коми текстыс лоис нин унджык. Сэсся сійӧ жӧ воас, сы вӧсна весиг и мукӧддырйиыс сорлалӧны, мыйла кодкӧ шуӧ, мый сразу вӧлӧма «Югыд туй», эз, медводз вӧлі удж, а сэсся сійӧ жӧ воас гожӧмнас нин кутіс шусьыны газетыс «Югыд туй». И «Югыд туй» нимыс нин висьталӧ, мый тайӧ коми газет, и дерт жӧ, тайӧ унджыкыс материалыс кутіс петны сэні коми кыв вылын. Буретш тайӧ кадӧ печатя гижӧдъяскӧд ӧттшӧтш ёна сӧвмӧ и коми литература. Том кывбуралысьяс да гижысьяс заводитӧны уна йӧзӧдчыны медводдза коми газетын. Но газетлӧн листбокъяс вылӧ вӧлі тӧрӧ вель этша гижӧд. Казьтыліс нималана коми гижысь Василий Ильич Лыткин. Та вӧсна Илля Вась аслас гижӧдъясын ӧтторъя индіс, мый литераторъяслы колӧ торъя журнал. Буретш 1926-ӧд восянь Усть-Сысольскын заводитӧ петны нӧшта ӧти печатя гижӧд — «Ордым» журнал. Бӧрынджык сійӧ кутас петны «Ударник», а сэсся «Войвыв кодзув» ним улын. Сэні нин кутісны йӧзӧдчыны став коми гижысьяс, дерт, медводдза страницаясӧ тоже вӧлі сетӧны сэтшӧм, шуам, странаын лоӧмторъяслы да мый да, но век жӧ унджык местасӧ сэні босьтісны коми гижысьяслӧн йӧзӧдӧмторъяс, кывбуръяс, проза, драматургия. И таысь кындзи мыйла вӧлі Илля Вась шуӧ, мый колӧ коми журналыс. Таысь кындзи сэні нин кутісны петны зэв ёна литературно-критическӧй статьяяс, мыйла коми гижысьяслы, том гижысь унджыкыс вӧліны, и колӧ ӧд вӧлі быдмыны. А медым быдмыны, колӧ вӧлі аддзыны налысь гижӧдъясысь тырмытӧмторъяссӧ да индыны, медым найӧ водзӧ сӧвмисны. Буретш «Ордым» журналын йӧзӧдісны медводдза кывбуръяс, а сэсся повестьяс Иван Изъюровлысь. Иван Изъюровлӧн, кыдзи тайӧ кадся уна коми гижысьлӧн, вӧлі зэв сьӧкыд судьба. 37-ӧд воын Иван Изъюровӧс, кыдзи и уна гижысьӧс тайӧ кадӧ, репрессируйтісны. Сы вӧсна мый Иван Васильевичлы олӧмас, том дырся олӧмас сюраліс сы мында, тырмис эськӧ не ӧти морт олӧмлы. Сійӧс ӧти воӧ пуксьӧдлісны, 37-ӧд воӧ, Виктор Савинкӧд ӧти воӧ. Сійӧ пукаліс куим во. Виктор Савин, паныдасис найӧ тюрьма дворас, 37-ӧд воӧ пуксьӧдлісны, 38-ӧд воӧ да шуӧ: «Изъюр Иван, тэ нӧ мыйысь? Тэ жӧ дзик на том, тэ на эн удит мыйкӧ сэтшӧмтор вӧчны. Ми тӧ вӧчим, старайтчим, лёка ли, бура ли артмис». Куим во пукаліс Иван Изъюров Воркутлагын. 40 воӧ воис гортӧдзыс подӧн, а 42-ӧд воын сійӧс мобилизуйтісны фронт вылӧ. Сійӧ мездіс Карелия, Мурманскӧй область, Войвыв Финляндия, Норвегия. Со тані музейын медводдзаысь петкӧдлӧны Иван Изъюровлысь фронт вылысь письмӧяс. Найӧс сійӧ гижӧ рочӧн, мед быть воасны Георгий Иванович Торлопов ёртӧдзыс. Буретш Георгий Торлопов бӧрти сетіс письмӧяссӧ музейӧ. Тайӧ письмӧясыс сылӧн сымында дой, сьӧлӧмас дой, мый сійӧ сы вылысь мыжсӧ абу на вӧлі вештӧма. Сійӧс кыдзи журналистӧс йӧзӧдӧны шӧр фронтвывса газетъясын, сэні, кӧні сійӧ воюйтӧ: «Во славу Родины», «Часовой Севера», сійӧ ставыс роч газетъяс, фронтвывса газетъяс. Весиг корӧны сылысь очеркъяс, гижыштны мыйкӧ ёртъяс йывсьыс, кӧні найӧ воюйтӧны, кыдзи воюйтӧны. А татчӧ сійӧ ысталӧ ассьыс очеркъяссӧ, ысталӧ вӧрлэдзысь газетӧ, ыстӧ радиоӧ, но найӧ некӧн оз кывны, найӧс некод оз аддзы. И вот ӧти письмӧын весиг сійӧ висьталӧ: окота пӧ мукӧддырйиыс сувтны пуля улас веськыда, сы вӧсна мый сэтшӧм сьӧлӧм вылын лёк, тадзи ӧмӧй на пӧ кутас кыссьыны. Збыль ӧмӧй на пӧ сэсся ме ог вермы некор аддзывны ассьым фронтвывса гижӧдъясӧс, да некод оз лыддьыны кут найӧс. Война бӧрын Иван Васильевичӧс реабилитируйтісны. Сійӧ уджаліс коми газет-журналъясын. Сылӧн гижӧдъяс воисны лыддьысьысьӧдз. «Зырянская жизнь» газетлӧн 100 воӧн нимыс вежсьыліс 11-кысь. Ӧти кадӧ тані петлісны коми да роч кыв вылын гижӧдъяс ӧтпырйӧ. И шусис сійӧ «Гӧрд знамя». Коми да роч гижӧдъяс вӧліны дзик ӧткодьӧсь, кывйысь кывйӧ. Но сэсся газет бара кутісны печатайтны сӧмын коми вылын. И шуисны газетсӧ «Коми колхозник». Мунісны вояс, вежсисны редакторъяс. Газет вӧлі гижӧ олӧмлысь история. Сылӧн листбокъяс вылын пыр вӧлі тӧдчӧ олӧмлӧн руыс. Талун тайӧ газетлӧн нимыс «Коми му». Буретш тані уна во главнӧй редакторӧн вӧліс Надежда Николаевна Быковская. Быдми сійӧ кадас, кор быд керкаын вӧлі газет. Дзик быд керкаын, и эз ӧти. И ме чайта, мый кӧть талун газетсӧ оз быдӧнлы гортас во, но сійӧ колӧ вӧлі миянлы юӧрыс. Юӧрыс вӧлі локтӧ газетӧн. Зэв ыджыд аттьӧ ставныслы, медводз налы, коді нэмсӧ уджаліс газетын и коді олӧмсӧ сетіс газетлы. Вот талун ёна сёрнитісны. Талун ме быдми сійӧ кадас, кор гижисны чернилаӧн и линотипӧн катшкисны, тотшкисны мыйкӧястӧ, газеттӧ. Букваыд кӧ абу, бара дзонь строка вежан. Строкаыд кӧ оз мыйкӧ кер. И вот то вот мукӧд редакторъясӧс вӧтлылісны весиг, сы вӧсна мый эз ас кадӧ пет газет. А газетыд эз кӧ ас кадӧ пет, сійӧ этша вылӧ сітанад чужъясны. А Кыдз сійӧс ас кадӧ лэдзан, кор оз удит типография. Вой, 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 сійӧ тотшкан, тотшкан. Мамным менам коркӧ уджавліс, шонъянӧй тоже, коркӧ газетын уджавліс да, батьӧ пӧ шуӧ, мыйкӧ кампет корышта газет лэдзанныд суткиясӧн. А код оз тӧд, код оз тӧд, кыдзи сійӧ лэдзны газетсӧ. Ӧти-кӧ тэ локтін да гижин, мӧд-кӧ кодкӧ печатайтіс, коймӧд типография локтіс да линотип вылын ставсӧ бара тотшкис, сэсся колӧ ставсӧ тэчны, быд букваяссӧ видзӧдны, ӧти буква кӧ ошибка лоӧма, сійӧ дзоньнас строкасӧ киритны, бара вежны сійӧ колӧ, бара колӧ линотипӧн, сійӧ ставыс свинецӧн, сійӧ ставыс, и пыр вӧлі ӧтлаын редакция и типография. Уна ним вежсьыліс миян «Зырянская жизньлӧн» 100 вонас, уна. Но пыр петліс, но пыр сійӧ петліс сэтшӧм кыпыдӧн. И пыр сійӧс вӧлі окота лыддьынысӧ. И сэн уджалісны сэтшӧм йӧз, кодъяс сьӧлӧмсӧ сетісны сійӧ уджыслы. Эз сідзи гижны, сьӧлӧмсӧ сетісны. И сійӧ юӧрыс воис 100 во сайын, медводдзаӧн коркӧ 100 во сайын, и ӧні сійӧ локтӧ. Сійӧ жӧ бур, лӧсьыд миян олӧм йылысь юӧрыс. Талун «Коми му» газетлӧн выль чужӧм. Сылӧн уна рӧма медводдза листбок. Верстайтӧны сійӧс компьютер вылын да печатайтӧны ӧнія станокъяс вылын. А выль номеръяс талун позьӧ лыддьыны ӧттшӧтш и ӧтуввезйын, газетлӧн сайт вылын. Но мунны дзикӧдз ӧтуввезйӧ Коми йӧзӧдчан керка оз на кӧсйы. А артмас кӧ тадзи, нинӧм лёкыс абу. Компьютер талун эм пӧшти быд керкаын. А сідзкӧ, медводдза газет, кӧть кыдз вежсяс олӧмыс, и водзӧ кутас вайны выль юӧръяс, видзны да сӧвмӧдны чужан кыв.